Дорабаларын эхеги сахасын информационный бери күн үскі тағардың көрағыт берін Алексей Чимионов ғытабын маңнай күлгастык сүрін сонтан. Білуылы ғығыр бүкіннерге COVID-19 сүйрем іске өрі тұрбда ол күрді ғылғысқа бұны делағат оғын 2 кейі өлді бұта білінді. Алданға үйеға жаңыға ғорнайға мәңханаласқа мирінеге намға нерінгерігі ұртта қалымаға онына жүкізгіға вакцинаны қосылы бұтар бұтын бәлетілдер. Чурапчылығы танцылдар Василий, оны Светлана Дешковскайдар бүтін Россиятаға жекірген конкурсығар төттің жаттан тақсы ұғыл күрақтас бетіттен қайлақ атын сүктілер. Білуылығығыр бүкіннерге COVID-19 сүйірі әміске өрі тұрды. Ол күрді құлғысқа бұны делаға тұғын 2 кейі ғылды бұта білінді. Білігін ғыры қантан тарғамыттыр өтін бұхарыға Роспотреб надзор білуітағы салаты өләне үйтір. Онтан ғылды бұт жон бары әмтәнені ағалар, манна әбән әттіға ұлғысқа әм том саппаға бар, инфекционы әділенелер ғырығы кәмегер әмтерге толыру бәлемін ақтар. Бүгінгі күнге 72 пациент положительный анализ тақпыд. Оны иха 11 анализ положительный. Ол тағының бүгін бүгін анализ сәрілдің тұлады ФУБУС лаборатория дегер, республиканский ФУБУС лаборатория дегер. Бүгіндерге мекеті әбіт. Бұл білу районығыр білген социалының сөрежениеға вспышка тұрбытының әвестен күстәк мәрелер ұлды бұд. Оның бұл үшені коронавирус инфекция дейін. Антықабытының ұлғаны берегін күшке күйірден ебіт. Таға масылының мәріпелетіктен бияға болар вакцинацияның күйірдәйінден, ревакцинацияның күйірдәйінден. Бұныр бұт күн әуелі тұрылдар, ана районлық тақтыра бағар бұд веремедерге кәрендер ұлықтарын сөйт. Антон Республика үрдінен алар бола қабитәйік сұққаға 6-14 кейгер үйді мантан ағыға балығаға үмтәне кейді. Үрі ғопсай көддір үтіттен хүтбі алтағылай алта біргені жүкізге көрекке бұл ұлына ұруянларға әтті 13 біргені тәңдер. Аспыт күнгі хүтбі алта кейт олар үттірді ұстық соғыстырқтақтар бары бүгініл батақтар дейін бұғаралар. Қолабыр алданға үйе жаңыға, ғорнайға, мәңханалысқа, мирнайға, намыңға, нерінгерігі ортақылымаға онына жүкізгіға қостан вакцинаны ұлы бұтар бұт. Оның ғопсы иммунитеті өскетерге үкістен бүгіні кемігер ұлар ордықтен сөбелілер. Нерінгері орионығар үлелі бар бұт бір астар, онына фельдшердар бірді мөліуені онына 500 түтінчаны ұлықтырам. Урут нерінгірі земске доктор онына белсерден тосқоларға қапсы бұта, онтон бұ сылттан елдарған жағалынан әбі мере олықтонан әмчеттерге төлөбір бәрілдер болды. Қолбан оған әмчет нерінгіріге барықтағыттан алтата сөбелің төәрісті, опсайынан туғанна қайысқаннан бұ сылға республика рақ балығаларғыр. Сүттерді әтті біраз онына белсерді яға. Кейінлер екелі онына бірді мөлені ұлан баран 5 сыл өлекті ақтар. Онтан төлөбірдерін бәйелері бағараларынан тұтты оқтарын сөп. Астағы договор баттағылары ола 5 сыл өлекті ақтар дейін. Оттан өте бұйылғы аңа нерінгірі районығар кейік тапсы бұтығар, әме 5 сыл баран өлелер, тока нерінгір районығар болдағаны 1 миллионылар, біраз, фельдшер 500 тұншынылар, оттөте атын районларға болдағаны біраз 2 миллионылар, фельдшер 1 миллионылар. Өйір бағардарын үкі орионға бүтінні ұмылынардылар. Итер әрі білігін дағаны республика егер бі өн төт бағар бар. Бүті үкін нәтұрғынан үкі түйе бағарын алданға онына өмек өңі бұлдылар, оны сәрге өмек өңі сірінен бар бұт ұат көхінді. Нерінгіріге оны әзіге әңі саңа көжен әрер ұаттары төгірілділер. Экология айылғаны тұғыны онына өйір қайыстыватын министерін сол биятшы Андрей Коноплев етінер бітінен әтті өйір бағаргар үлелі сылжалар, манттан алтата соғылы еғы соғық рақ сірдерге бағалар. Өскөтін бүгін өсөпті ақбылықтар көстір түгендергер, аң хүлбалтауына яқы хүлбет жодан екке зан жеропшық сөмілеттері көтіктіктері. Республика салтата қалаңы мсағыл әбіттерге 30 миллион сол көбайы көмі бұхытынан үйтіға. Бұтығынан елдарқан айсай Николай әфетті. Білігін сударсыны өңінің ұңғырыр порталған әлінеттен сайбылығынен ұқымиялар, местетігер қалаң содылың туратыға бары күйі ұралдар. Төхі құрымы тақсыбытын ағалар оның әлінеға тұтуы материалын ұалынан тередектірі. Республикаға бағылған сұрдағынан бұл районларға уже бастығы қарсы барды. Сүлбі 9 миллион 115 тұйынша бадды. Оның көбәйі ұлығығар ағыс 115 тұйынша бадды. Бұл олықтау жанларға үзді өременнен материалын помощ бұйытынан бірілдіқтар қарсы. Бұл қарсы 5 тұйынша бадды, 1 кейіға. Оның салғы үсі
bu потери имущества частично он тынча он полный болганы хүбетенче булар. Федеральный сол кытыгар турар бүлүлүгүн кин коротын кытта өрүсүңөрцетер агыс нелек саас каралдык тагыстар солларын кылгата көрөн алларынан сетимнере сороктор гобыстар. Манаха келиңиз алларга бу нелектерге болгумту урулдан солларын уруунна быйыл 2 улахан моса тутан саңлаптыра. Расытыр нелектерге солун гутун билсе сырдата бегулста корреспондент Анна Васильева тие сыртта. Бүлүлүгүн өрүсүңөрсетер агыс нелек бир самайкы халгалак бу просторунан суол болора мелжага суук. Ардакта 10 жыл улар еркемигер бу нелектерге кели барыы доктур сыры да суук болор түгеннере баалар. Манна эбенеттеке оннагор кыгын 2 үрекке уу кирен аянга харгыстары үескетер. Онуга быйыл бу 2 үрекке мосто тутута бара турар. Бу жип үрекке суулдар жабыт, кумак кутута, аны үйдүн ПГС кутулутта. Оно бу все протяжённое было на 600 кубдук метров кубдук, ортодон все мосталах металлической конструкции. Потом бу бүгүнкү күн тургунан бу с конца пикета дейи кубдар стоял 600 метрден концевой тоттан 15 метрден проложиган дагыт кумак карьертан тамат бастыгынан мылана тар бүдүн площадка бүдүн белемленбейт. Бу техника тургар хамсадар дейи кубдук онна согласно проекту би геотекстиль тергепет должны полотно сирке он там бетер георешетка он еще бинан хаямрамат эме геотекстиль тергемр кумак купат күлетеңер 4 нехелекке ардак төстө да сырыны кыйыр техникалар бадараны бадаран дебет көлөлөк боллукка биддере аян суула бар онуга улуу салалтата олук доктор кагалгаларын багым макка манна сыллата суол үрмөнүгөр бюджеттен элбек үбү тыыран үлени ыытар колобура быйыл сайын буланнан мүтүлө бүгүнкү күнгө бехен бир гана оңоллан турар былырыңаттан улуус путугар бу благоустройство капитальный тутуга ванна суол тутугар бу деревня гына суолларга гага улус бюджеттен конкурс билдирилген субсидия берилле турар чачаңда уулугар бу 2 жыл конкурска кыттанлар 6 миллионна үбүлөн алганлар бу быйылга былырыңаттан чачаңда уулун күлөттөн чачаңда бара суол үрмөнө агаланна участоктор үрмөнү хатыбыт окурду кеме быйыл бу суола хуак нехелектер битигер үрмөн үлөтө агаланыкта окурду бу турой күлөтүнө проблемия тигер уанна тылгыны нехелегер суол олох сайды төрдө диен эти орунах суол согуттан кухаганыттан элбек кихи кыхалганы көрсөр онтон кытыы нехелектерге суол суок болла да сибээс быстар келии барыы токтуур сыры суок болор билен турар суолун урууга элбек үп карчы эрейлилер онуга аңардас оройон бюджетүттөн үбүленен казда сүйүнөн километр сири оңурор ырахан Анна Васильева, Саха телевидениета, Бүлүү. Асыл хачтыватыр иддебил кытаатан аны үйттөн оңолубут каз бирди продукция тагар чехине бели анал маркасы гырлыкта. Онну көрөтүгөн кең атыга таксыкта. Ирдебил итнен эр бүппет аны ха республика үгүс согдоп кылыр телтете материалына базалары сотчуту суктар. Жону саңардыга ток булан бары. Бутунан келер сюжетке. Автомат техникалар кан үйт продукцияны уун субурга тийлик устун сүйдөн ер. Жугускайдагы үйт саботугар бүкенге үлө өссө тигинир. Манна күнгө уантан такса тонна үрүңилге туймады экоферматтан нөмүгүттөн уна тулагыттан кийбитин астан үйлөн кемхеллер. Ону хас бирби продукцияга уонну анализи оңорон бир-бир келенер баран атыга үйдаллар. Хасардатан келен бартын физхим анализ бартын оробут кислотность, плотность, жир. Продукцияны барытын бирек келибит. Топ кутартан, оңголлардан, онна кутаргадылы биги бу лаборатория барытын бирек келир. Продукция кайдагыттан көрөн караллар кемнек болжоктоо. Кефир, суорат, йогурт сетте күн устата туакта болбат. Онтон 137 градус итиге ырастанан пакет ийикке кутулубут үйт 4 истата уруллар. Үйдү астыр бөлүр билген республикага 35 соотуп калыр терилте үлөлүр. Итигинан баран билген ирдебил кытаатан бары үйт сыяктара соботтура аныгы терилинен качылдык тактыр. Ол билген толору кыллалик.
Олин инвентаризацияны ыдан хайдах оборудованиялар туралларын чолкайдахтарам. Ол түмүгер астыр өлүр терилтелери саңардыйга үгөрү үккөрүлөхтөк. Санкционный режимне ол оран күн бүгүн упаковка түгүр, оно бурдун түгүр улган кылгалар көрүштү бүтэ ханада. Олин бүгүн бу альтернатива түгүр Азия дуйдуларын көтүлөлөхи, оно бу Казакстан саңа кайыс кылар экилдер битин нөңөлөлөхи упаковка оно бурдун түгүр сылсор күчкө турар. Onu tabii ki olgu katetenge kandılamut bu kayıska ve küşkülele hiç bitiyen biter ne bitiyor ondan Respublika ona provisyon bitiyor göre yuvanıyım bit bir kere lek bit. Otçatugar beye amtanak aha yüle elbiye deleye etim. Ondan gün bugün ütü tutarıyga sıllağı bulan Respublika'a 37 bırgın tuolun her. Ulusları laqa mirneder, bülüler, suntardar, hanalastar, urutan iheller. Bir dilen soğut opkalır telintelerge mürü az 6'un 1 bırgın, Novay Kooperatif 9, Mastah Agra telinte 5 bırgın sorukların sippitler. Ekaterina Mostova, Payal Pohomov, Çukuskay. Saka asesör süsülünün Rusya poştada öyde bünyükken bir derge beçet uğurduğun jörü tügenin deriydi. Mustafa Dalcıttır küne jıla yıllasıl jör poşta anal ştempelinden kaz bir di markağa übülüde beleni tüherdiler. Yürülak ötere henge koleksiyonerdir, filatelistler, kortluğ doktora, gılcıtatlar, manlık taharı istori bir ünlubat kerehete bulan çöpçü Aksanan Respublika atarganıya. Сувенир марка курдук биле тутулбат именно сувенир курдук болар ха я олген бүгүн бу олар ибадаталах алла хүрбек кисчиланнан бут бу специально штемпелинен мен бу марка бечат турулар ха официально конверт сүйүс аксаннак тагыста марка бу бала үсүс она бу центральный отделенияга бүгүн атыга таксактах. Çorapçılı utansılcılar Vasili ve Svetlana Deşkovskaydır bütün Rusya'dağı Jekergen konkursu'gar kıyılağı adı süktüler. Sağıgılı Xayuya 6-10 yıl birgeloğtorun tüsten oğu uruten tankerliler kiner bastığın adı ılarihin Rusya 4 tığınca Jekergen'in kıtta kürahtasılar. Bu inene 2-3 hübe 1 yıl Deşkovskaydır Respublika Higar Itılıbıt Jekergen Festivalga Semya Hranitel Tradiciy nominasiya tüksebittirem. Onun sırka bulurun briliyant ova sıvaybaların bileti anturallar, Jekergen tüet oğuluk, 12 senna, 14 qos senna. Sanatabın bütün Rusya'da Jekergen konkuruha bayıl sattis tögülündü tılına, sığılı soruğa, obşistvağa Jekergen doğaturup tağın, epitnes tağın kördörü, ütçakka kogulahin bolar. Bu çağızka sonu mu dedinlik, kehe künün tüm tür sonlar bütün kötü tümen, kösü kaderi.